Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов уонна эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларыгар саха омук тылын, култууратын, үгэһин, үөрэҕириитин сайыннарар сыалтан-соруктан национальнай концепция диэн анал докумуон ылыллыбыта быйыл 35 сыла. Онон бүгүн мин биириибэр ыҥырдым педагогика билимин докторын, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитин, Саха наукаларын академиятын академигын, профессор, итиэннэ төрүт омуктар тылларын харыстыыр уонна сайыннарар киин салайааччытын, Бочуот знага уордьан кавалерын Феодосия Васильевна Габышеваны. Феодосия Васильевна, ыҥырыыбын судья кэлбиккэр исирэппиттэн махтанабын. Махтал ыҥырбыккытыгар. Уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Отон чахчы бу быйыл национальнай концепциябит төрүттэммитэ 35 сылын бэлиэтиибит. Хим балачча кэм ааста уонна бу күн бүгүнүгэр диэри биһиги уоспутуттан национальнай концепция диэн олох түспэт. Аһа, онон биһи кэпсэтиибитин итиһинтэн хаҕалыаххайыҥ. Бу концепция суолтатын чэ кыратык биһи көрөөччүбүтү быһаарыаххайыҥ эрэ. Онтон бастатан туран бу национальнай оскуолалары хайыннарыы концепцията хаҥардан хайыннарыы диэн концепцията тоҕуһун сылларга ылыллыбыта. Тоҕуһун сылларга тоҕо диэн буоллаҕына дойду үрдүнэн оттон Сэбиэскэй Союз ыһыллан уларыйыы-тэлэрийии кэмнэрэ, ол кэмҥэ биһи республикабыт бастакы президенэ Михаил Ильич Николаев улахан оруоллаах диэн өссө төгүлэтиэхпин баҕарабын. Кини суверенитет ылабыт диир уонна федеративнай договор оҥорсор сөп. Ол договорыгар кини үс улахан балаһыанньаны туруорар. Үөрэхтээһин бу биһиги национальнай политикабыт приоритета диир, оттон инники күөҥҥэ сылдьар хайысхата диир. Ону таһынан буоллаҕына бу үөрэхтээһини, культураны уонна тыл политикатын бу субъект бэйэтэ быһаарар диэн этэр. Күүскэ ол кэмҥэ этиллибит эбит. Онтон ити тоҕуһун сылларга балачча элбэх научнай тэрилтэлэр бааллар. Уонна бу Саха государственнай университета хаамай бастакы тиҥэ лаборатория бу тэриллибит буолан көҕүлээһин онтон тахсыбыта. Тыл института, хотугу омуктар институттара, Национальнай оскуолалар чинчийэр институт, ну бу академиябыт баар буоланнар научнай төрүтэ балачча үчүгэйдик ол кэмҥэ оҥоһуллубут диэн этэбин. Онтон Егор Петрович Жирков соҕуруу Москваҕа аспирантураны бүтэрэн, кини научнай өттүттэн эмиэ балачча бэлэмнээх кэлэр. Инньэ гынан оттон бэйэтин тула дьону мунньан, араас көрүүлэри, ырытыылары оҥорон, бу маннык концепцияны төрөтөн таһаараллар. Манна норуот сүрдээх киэҥник кыттыбыта. Ону элбэх баайытык ырытыы кэнниттэн уонна аҥардас бу норуот эрэ ырытыыта буолбакка, улахан баайы мунньахтарга көрүллэр. Ол курдук ЮНЕСКО диэн бу улахан аан дойдутааҕы тэрилтэ манна кэлэн Саха сиригэр мунньах ыытар уонна бу Российскай академияттан бу үөрэхтээһин академиятыттан кэлэннэр эмиэ улахан мунньаҕы ыыталлар. Уонна бу мунньахха 14 араас дойдулартан кэлэллэр, субъектар үөрэхтэрин миниистирдэрэ, холбуйааччылара, онтон биллиилээх учуонайдар кэлэллэр. Ол иһин оттон бу бара өттүнэн балачча чочуллубут концепция диэн көрүк диэмин этиэхпин баҕарабын. Федосия Васильевна, оччотугар билигин санаатахха өскө ити национальнай концепция кэмигэр киирбэтэҕэ эбитэ буоллар, дьэ хайдах буолуо эбитэ буоллар, ээ? Бу хахабыт тыла хайдарыгар мин холобур национальнай концепция оҕото эһиниктен мин олоробун. Биһиэхэ били хахалыы дьэ төрүт культура национальнай культура үөрэҕэ бар буолбута. Итини өссө оннооҕор уҥа хаҥас сен физкультура уругар өссө хахалыыгын үөрэтэн барбыттара дии. Хэбискэ кэмҥэ үстэн тахха төрөөбүт тылларынан үөрэтии уонна предмет быһынан үөрэтии баар эбит сөп. Ити 30 сылтан 80 сылга ылла. Онтон 80 сылтан бу 30 сылтан 80 сылга ылла үөрэтии тыла төрдөн түөтэр буолбут сөп. Онтон 90 сыл кэнниттэн эмиэ өрө биэрэн, күөрэйэн тахсан 83 тылынан үөрэтии уонна бу предмет быһыытынан үөрэтии барбыт. Ол гынан баран бу уларыйыы кэмигэр Татарстан. Башкортостан оскуоланы бүтэриэхтэригэр төрөөбүт тылынан үөрэтиини хааччыйан олорбуттар сөп. Онтон Саха сиригэр 9 кылааска дылы үөрэтиини хааччыйан олорбуттар. Онтон дьэ бу биһиэхэ уларыйыы кэмэ буолбутугар биһиги оҕолорбутун төрөөбүт тылынан үөрэтиэхтээхпит, бу культурабытын барытын билиэхтээх ыччат баар буолуохтаах, бэйэтин төрөөбүт сириттэн аан дойдуну киэҥник анаарар киһи баар буолуохтаах диэн. Онон төрөөбүт тылыттан кынаттанан, нуучча тылыгар тирэҕирэн, атын омук тылларын баһылаан, балачча киэҥник сайдыбыт киһини биһи иитэн таһаарыахтаахпыт диэн улахан сыал-сорук турар. Ол сыал-сорук олоххо киирэригэр үгүс хамсааһын төрүтэ оҥоһуллубут. Ол курдук хокуон, государственная программа, ол аата бу көрүҥпүтүн хайдах олоххо киллэриэхтээхпитин барытын сааһылыыр. Үөрэхпит ис хоһооно, ол аата үөрэтэр бу үөрэх былаана, программата, учебниктара, кадрдара, бу учууталлары бэлэмнээһин барыта кэлимник көрүллэр. Бу кэлимник көрүллэригэр оттон үөрэх министерствота улахан суолталаах диэн этиэххэ наада. Бу үөрэх министерствота ол кэмҥэ бэйэтигэр суох структуралары эмиэ тэринэр. Ол курдуктун бу информационнай технологиялар сулууспалара диэни тэрийэр, учебно-методическай сулууспа диэни тэрийэр. Оны бу институппутун уларытар, народ бу учууталлар идэлэрин үрдэтэр институту структуратын уларытар. Онтон улахан ити хамсааһыннар түмүктэринэн элбэх үлэ ыытылыннаҕа дии. Авторскай бөлөх оҥоһуллар, термин боппуруостарыгар улахан мөккүөр бөҕөтө буолар, хаһыс кылааска ханнык предметтэри үөрэтэбитий диэн. Ордук бу федеральнай предметтэргэ физика, математика, химия, информатика предметтэрин федеральнай бу программаларга олоҕуран үөрэтиэхтээхпит диэн. Онтон бу историябытын, географиябытын, ботаникабытын, биологияны уонна бу физкультураны, труд уруоктарын бэйэбит бу төрүт үгэстэрбитигэр, норуот билиитигэр онно олоҕуран үөрэтиэхтээхпит диэн. Ол иһин сүрдээх элбэх кинигэ, үөрэх кинигэтэ бөҕө оҥоһуллар, элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ону улууһу кэриэһэ диэн кэпсииллэр, маны барытын олоххо киирэр бу механизмнарын диэн. Федосия Васильевнаттан бу эн холобур олоххун үөрэҕирии эйгэтигэр анаабыт киһи буоллаҕыҥ дии. Онуттан бу кэтээн да көрбүккүнэн ханнык баҕарар науканы чэ оҕо холобур төрөөбүт тылынан ордук ылынар диэҥҥэ холобур итэҕэйэҕит. Итэҕэйэбит. Ол гынан баран биһиги ортоку сүһүөххэ кэлэммит нууччалыы тылынан үөрэтиигэ көһөбүт. Онотон аҥардас нууччалыы тылыгар эмискэччи көһүү буолбатах биһиэхэ билигин даҕаны баар икки тылынан үөрэтии дьүөрэлээн барар диэн. Ол иһин оттон ити үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Ото бу кэнники этэллэр дьэ, сахабыт тыла чааһа олох аҕыйаата оскуолаҕа диэн мөҕүттэллэр дьи төрөппүттэр. Ото билигин стандарт уларыйа турар сөп. Хас 10 сыл аайы үөрэхпит ис хоһооно, уопсай технологията, хаамыыта уларыйар, олох ирдэбилинэн диэн сөп. Бу билигин эмиэ үһүс көлүөнэ, биһи этэрбитинэн үһүс көлүөнэ, окунуттан российскай бу билигин дойду үрдүнэн иккис көлүөнэ дииллэр сөп. Стандарт, федеральный стандарт ылылынна диэн. Бу стандартка билигин хаҥа предметтэр бөҕө киирэллэр бу аныгы олох ирдэбилинэн. Ол предметтэр киирдэхтэрин аайы көрүллүбүт чааһы тыырыллыахтаах. Ол көрүллүбүт чааһы тыырарга дьэ элбэх мөккүөр баар. Ол курдуктан биһи уруккуттан нуучча тылыгар, саха тылыгар ыллахха тэҥ соҕус чаастар этэ сөп. Онтон нуучча тыла иккис тылбыт буолар быһыытынан уонна государство тыл буоларын быһыытынан чааһа иһин биир элбэх буолааччык. Онтон бу кэнники кэмнэргэ чааспыт кыччаан кыччаан иһэр. Бу улахан кыччаан иһэрин билигин ордук бастакы кылааска киирэр оҕолорго охсуулаах курдук. Ол иһин буолта биһиги бу араас таһымҥа туруорсабыт, ол туһунан этэбит. Федеральнай таһымҥа олоро туохха Государственная Дума таһыгар үлэлиир бөлөх тэриллибитэ. Бу бөлөх тэриллэригэр миигин рабочай бөлөххө киллэрбиттэригэр бу предмеппит аата чут уларыһыспыта сөп. Бу Россия норуоттарын тыллара диэн ааттан ыспыта. Онтон билигин биир төрөөбүт тыл диэн хаалла. Маны таһынан бу час аҕыйааһына. хамсааһыныгар эмиэ улахан бу мунньахтарга Россия таһымнаах сийиэстэргэ эмиэ эппиппит. Онон мин тоһоҕолоон туран этиэхпин баҕаран биһиэхэ баар улахан опыт. Ол курдук бу урут Россия үрдүнэн национальнай оскуолалары чинчийэр институт диэн улахан биэс филиаллардаах эти Башкирия, Татарстаҥҥа, Чувашияҕа, Бурятияҕа биһиэхэ. Онтон биһиги эрэ республикатыгар бу институт хаалан хаалбыта сөп. Тоҕо диэтэххэ биһиги 93 сыллаахха бу институппутун республика таһымыгар көһөрөн кэбиспиппит сөп. Онтон 2007 сылга федеральнай таһымнаах буолта. Онтон 2018 сылтан бу институт оннугар диэххэ бу институттан төрүт буолан федеральнай таһымҥа билигин бу федеральнай төрүт омуктар тылларын үөрэтэр, чинчийэр институт диэн баар буолла. Онон бу хака сирэ эмиэ улахан кылааттаах диэн этиэхпин баҕарабын. Ситими быһан кэбиспэккэ илдьэ сылдьарбыт эмиэ ол туһалаах. Ити билигин ыйытыыбар хоруйдуургар стандарт диэн тыл тутуннун диит. Онуттан ити стандартан киһи хайда эми кыайан оттон тахсыан сөп дуу диэн ити холобур биһиги историяттан билэбит диэ. Алты уону, сэттэ уону сылларга бу Саха СССР үөрэҕириитин министрэ Николай Иванович Шарин холобур дьэ бу национальнай республикаларга төрөөбүт тылларын аҕайатын диэбиттэрин кини манна Саха Республикатыгар ону киллэрбэтэх диэн билэбин мин холобур. Николай Иванович Ол аты бэйэбит хайдар гынан Аха, Николай Иванович Шарин сүрдээх өр үлэлээбитэ. Уонна бэйэтэ үчүгэй көрүүлэрдээх уонна туруорсар кыахтаах эбит диэн билигин сыаналыыбыт. Тоҕо диэтэххэ, 61 сылтан бу Сэбиэскэй Союз үрдүнэн бары нууччалыы үөрэххэ көһүҥ диэн буолар сөп. Онтон кини 63 сылга улахан мунньахха сылдьарыгар бу национальнай республикалар бары нууччалыгар көһүөхтээххит диэн этэллэр. Ону кини коллегаларын кытта, Татарстан министрин кытта диэн ити билигин историческай докуменнарга бар, кэпсэтэн баран, кини манна дойдутугар кэлэн бу обком ол саҕанааҕы секретаря Чиряевтин кэпсэтэр, Гаврил Чиряевтин ол кэпсэтэн баран биһиги бу маны бэйэбит испитигэр быһаарыныаххайыҥ диир. Уонна төрөөбүт тылынан үөрэтиини тохтоппоппут диир. Онон төрөөбүт тылы үөрэтиини кини тохтоппотоҕо бу концепцияҕа да кэлиэхпитигэр дылы улахан төһүү буолбута. Онтон концепция хабан ылар, онтон концепция хайыннарын киирэн барар. Ону бу кэнники кэмҥэ уларыйыылар буоллахтарын аайы биһиги син бир күүскэ бу республика общественность интеллигенция күүскэ туруорсан хаһан баҕарар төрөөбүт тылбытын литературабытын культурабытын духовностьбытын историябытын тирэхтээхтик илдьэ сылдьабыт. Бүгүн көрсүһүү кинини сиһилии кэпсээбиккэр махтанабын. Маннык үтүөкэн дьонноох буоламмыт чахчыттан ити эттин дии концепция кини төһүй буолбута диэн. Концепция улахан сүрүн бу эмиэ киллэриитин быһыытынан мин биһи культурабыт сайдыбытын бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп. Бу олоҥхобут да буоллун, оһуохайбыт да буоллун, биһиги ыһыахтарбыт да буоллуннар, ону бу араас тэрээһиннэрбит сүрдээх киэҥник бардар билигин холура Хаха сирэ манна атын туохтарга республикаларга аан дойдуга даҕаны улахан опыттааҕын уонна манна үчүгэй үгэстэрдээҕин көрдөрөр. Биһиги оттон бөдөҥ суруналыыспыт Владимир Степанов суруйуутун аахпытын бэчээккэ. Онно буллаҕына бу төрөөбүт тылы хонтуруоллуур борокуратуура бэрэбиэркэтин бу Федосия Васильевна көмөтүнэн этэҥҥэ аастытын суруйбутун мин аахпыттаахпын. Ити аата прокуратура инник бэрэбиэркэлиир эбит да хайдах? Ити 2017 сыллаахха наһаа улахан бэрэбиэркэ буолбута. Бастан кинилэр Башкортостаны бэрэбиэркэлээн баран кэлбиттэрэ. Оннотон биһиэхэ кэлэллэригэр республика күнүгэр кэлбиттэрэ хайдар онно көп түбэспитэ диэн этиэххэ наада. Уонна кэлэн бараннартан онно биһиги бастакы холбуйааччытын үөрэх холбуйааччытын уһуллубут диэбиттэрэ. Уонна оттон институттар халаайааччытын уһуллубут. Онон дьэ бу эһиэхэ кэллибит, эһиэхэ кэнниттэн Татарстаҥҥа барабыт диэбиттэрэ. Бу улахан бэрэбиэркэ тургутуу этэ. Манна биһиги общественностьпыт олох күүскэ. көмөлөспүтэ диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бастатан туран улууска бэрэбиэркэлии барбыттарыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тахсыбыттара, Хаҥаласка сылдьыбыттара, Намҥа сылдьыбыттара, куорат оскуолаларын көрбүттэрэ, республиканскай лицей интернаппытын көрбүттэрэ. Онон эмиэ элбэх туох боппуруостары биэрбиттэрэ сөп. Ону бу төрөөбүт тылгытынан үөрэтэргитин модьуйаллар дуо диэн, учебниктаргытын атыылаһаҕыт дуо диэн, уонна туохтара расписаниены көрөн бараннар иһиллээбиттэр этэ сөп. Уруок биэрэллэрин. Уонна бу тохсус кылааска математика уруогун хахалыы биэрэ турар дии диэн улахан эмиэ мөккүөр тахсыбыта. Ону бартын биһи быһааран биэрбиппит. Инньэ гынан биһиги элбэх опыттаах буоламмыт бу тургутууну үчүгэйдик ааспыппыт. Биһи кэннибиттэн Татарстаҥҥа барбыттара. Татарстаҥҥа баран бараннар кинилэр учебнай планнарын туох кэспиттэр диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ кинилэр нуучча тылын чааһыттан ыланнар татаар тылын чааһыгар биэрбиттэр сөп. Онтон биһи буолабын маны дьүөрэлээн барытын оттон бэйэбит уонна базисный учебный план диэн 2005 сылга ылыммыппыт. Инньэ гынан биһиги итингэ туох да сүүйтэриитэ суох. Онтон кинилэр отон кэспиттэр диэн буолт. Инньэ гынан кинилэр отон министрдэрин иҥин барыларын устубуттара. Онтон бу кэнники сылларга кинилэр эмиэ биһиэхэ кэлэллэр. Билигин даҕаны быйыл депутаттар кэлэ сылдьыбыттара. Эмиэ бу манна биһи оскуоланы аһаастаах оҕолорбутун оскуолаҕа уонна бу этно хайысхалаах, бу национальнай хайысхалаах айыы кыһата оскуолабытын көрөн, детсадтары көрөн эмиэ тон һөҕөн-махтайан барбыттар. Эһиги хайдах бу маннык илдьэ сылдьаҕытый төрүт үгэстэргитин, тылгытын диэн. Федосия Васильевнаттан бу эн бэйэҥ кэмҥэр үөрэх министринэн дьэ икки төгүллээн ананан үлэлээбитиҥ. Онотон манна үлэ бөҕөтө көрсүбүтүҥ. Онотон биири билиитиэппин баҕарабын холобур бу көс оскуола тула. Бу көс оскуоланы тыыннаах хааллараарыгын эн Россия үөрэҕин министрин Фурсенконы аҕалаҥҥын ыстааданан кэритэн көрдөрөн аха ити кыратык хайа эрэ ити наһаа хорсун быһыы дии холобур кини илэ хараҕынан көрөн оттон итэҕэйэн утары бардаҕа дии холобур да ити көс оскуоланы хаалларарга көс оскуоланы хаалларар диэн бу олох ирдэбилэ буолбута үһү. Тоҕуһун сылларга сопхуостар иин барыта ыһылланнар, ордук ити хоту аҕыйах ахсааннаах омуктар бэйэлэрин төрүт сирдэригэр общиналары тэринэннэр онно көспүттэрэ. Ону оҕолорун илдьэ бардахтара дии. Оҕолорун илдьэ баран бараннар, бile хас кинилэр көспүт сирдэрин аайы оскуола суох буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына ити көс оскуола диэн норуот бэйэтэ туруорсан итинник оскуолалар баар буолбуттара. Ол бу федеральный сокуоннарга даҕаны, атын нормативтарга даҕаны хөп түбэспэт. Дьэ биһиттэн лицензия дииллэр. Эһиги хайдах бу оҕолорго условия тэрийэҕитий, пожарнай өттүттэн хайдах хааччыйаҕытый, астарын, үөллэрин, үөрэхтэрин диэн. Ону манна мин этиэхпин баҕарабын Роббек Василий Афанасьевич бу хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар институттарын халайа олорон улахан чинчийии түмүгүнэн кэнсиэпсийэтин оҥорбута сөп. Уонна бу маны биһиги ЮНЕСКО таһымыгар, Россия үөрэҕин таһымыгар элбэхтик дьэ мунньахха туруорсаммыт, кэпсээбиппит. Мөккүөрдээх иһин биир. Атын субъектар дьэ Ямал да буоллун, атын бу Мурманскай, Архангельскай область да буоллуннар, Коми да буоллун, кинилэр эмиэ бу маннык проблемалар эмиэ көрсөллөр эбит сөп. Ол иһин буоллана бастаан 16 сыллаахха аҕыйах ахсааннаах омуктар оҕолорун бу көс форматын тэрийэргэ сөбүлэҥ түһэрсибиппит. Онтон 2000 бу 5 сылга эмиэ Фурсенканы улахан аҕалан Харайалаахха илдьэн миэстэтигэр көрдөрөн, балаакка иһигэр үөрэнэллэрин, бу биһи оҕолорбут ноутбуктаах олороллорун, өссө хаамай кини сөхпүтэ диэн солнечнай батареянан кинилэр бу ноутбуктарын хэрээттииллэрин көрөн наһаа сөхпүтэ. Онон бу оҕолор олохтон хаалбаттар эбит, ордук бу кинилэр төрүт дьарыктарын илдьэ сылдьаллар уонна техникаҕа сыһыаннаахтар, айылҕаны кэтээн көрөллөр, онон барытын кинилэр бу практикаттан көрбүттэрин бэйэлэрэ атын научнай таһымҥа кытта таһааран көрөллөр диэн бэйэтэ көрөн итэҕэйэн онтон Астахов диэн бу оҕолор эмиэ бырааптарын бэрэбиэркэлиир сүрдээх эмиэ улахан киһи эмиэ кэлэн көрбүтэ онтон бу сөпкө эбит диэбиттэрэ онтон Российскай Федерация таһымыгар ол онно улахан кэпсэтиилэр буолбуттара тимин депутаттыы сылдьаммын эмиэ бараммын элбэхтик ол туохтарга мунньахтарга кыттыбытым Өссө маннык тема буолааччы дии. Ханнык баҕарар халайааччы мин холобур бэйэм кэммэр тугу эрэ киллэриэхтээхпин реформа дуу эбэтэр кэлин миин манан өйдүү. өйдүү саныы сылдьалларын курдук иин диэн да инникин курдук ханаалар бар буолаллар да хайаантан халыйааччыга. Олон араас санаалар бааллар буоллаа дии. Тоҕо диэтэххэ үөһэттэн кэлэр туруору ирдэбиллэр бааллар сөп. Окономен бу олоххо эмиэ ол ирдэбиллэр хайдах киирэллэрин тосту туора буолбакка, барытын алдьатан буолбакка көрөн оҥоруохтаах буоллаан дии. Онно тон күүстээх хамаанда наада. Мин хаһан баҕарар хамаандаҕа тирэҕирэбин. Онон бэйэм хамаандабын үксүн бэйэм талынабын уонна бу талбыт хамаандабын кытта бииргэ үлэлииргэ улахан ирдэбили туруорабын уонна оттон көмөлөһөбүн. Икки өттүттэн биһиги өйдөһөн үлэлээтэхпитинэ эрэ ону баччааҥы да этэллэр. Үөрэх да миниистиринэн сылдьан күүстээх хамаандалаах этэ диэн правительство барбыппар эмиэ күүстээх хамаанданан үлэлээбитэ диэн билиҥҥээҥи ыла кэпсииллэр. Онтон бу Ил Түмэҥҥэ баран бараммын эмиэ бэйэм хамаанданы оҥорон киэҥ баай эйгэтин сөп ыллахха үөрэхтээһин, наука, культура, көрдөрөр итиннэр ситимнэр, общественнай тэрилтэлэри кытта үлэлээһин, ол иһин ити итинник хайысхалар чочуйаллар, кэҥэтэллэр уонна бу уустуктары сүбэннэн туоруурга онно көмөлөһөллөр. Билигин бу салайан үлэлэтэ сылдьар төрүт омуктар тылларын харыстыыр уонна сайыннарар киин туһунан чакырата кэпсэтиэххэ. Дьэ бу кииҥҥит саамай сүрүн үлэтэ туохханый диэн? Бу кииммит отон тэриллибит сүрүн сыала-соруга диэн бу төрөөбүт тылбытын илдьэ сылдьыахтаахпыт, харыстыахтаахпыт уонна сайыннарыахтаахпыт. Үөрэх эйгэтигэр ордук, уонна бу уопсайынан олохпутугар-дьаһахпытыгар диэн. Бу туох киин тэриллээтин кытта биһиги саха тылын учууталларын съеһин көрсө икки съезд буоларыгар концепция диэн оҥорбуппут сөп. Саха тылын үөрэтии, саха тылын литературатын уонна культуратын үөрэтии концепцията диэн. Ону бу оскуолаҕа киирэн иннэ хаастаах оҕолорго, оскуола хаастаах оҕолорго дириҥэтэн үөрэтиигэ, предмет быһыытынан бу нууччалыы тыллаах оскуолага үөрэтиигэ, доруобуйанан хааччахтаах оҕолору үөрэтиигэ уонна орто профессиональнай үөрэхтээһин эйгэтигэр эмиэ төрөөбүт тылын үөрэтии боппуруостарын кэлимник көрөр ити концепция оҥоһуллан билигин олоххо киирэ турар диэн этиэххэ наада. Сүрдээх элбэх эмиэ ырытыы барбыта. Билигин оттон хаҥа көлүөнэ учебниктара уонна билигин кадрдары бэлэмнээһин ити өттүгэр күүскэ бара турар. Онон биһиги республикабытыгар тыл хэбиэтэ баар. Бу тыл хэбиэтэ атын субъектар хаамай иннилэригэр 2002 сыллаахха биһиэхэ тэриллибитэ сөп. Инньэ гынан булана бу боппуруоһу, осан тыл боппуруоһун кургуом кэлимник көрөр. Ити ол саҕана Вячеслав Анатольевич Туроп тэрийбитэ. Онтон Егор Афанасьевич бу маны салҕаан, ордук бу тыа сиригэр биһиги тон оскуолаларбыт сайдыытыгар тылбыт культурабыт оруолун тоһоҕолообута диэн этиэххэ наада. Онтон билигин Айсен Сергеевич хаҥа кирдиис кэмҥэ хайдах тылбытын хайыннарыахтаахпытый, хайдах көмүскүөхтээхпитий, аныгы технологияларга, бу оҥоһуу өй кэмигэр улахан конкуренция кэмигэр диэҥҥэ ити боппуруостары ырытарга бу үчүгэй тыл хэбиэтэ баар диэн этэбин. Бу саха тылын учебниктарын алын сүһүөх кластерга да буоллун да итини оҥорорго эһигинне сабыдыаллыыгыт туһу эһигиҥҥит холобур. Биһиги итини бар традициябытын, үгэспитин халгыыбыт сөп. Уруккуттан итинник дьарыктанан кэллэхпит хаха иһигэр. Онтон билигин бу хаҥа көлүөнэ учебниктары хаҥа дьэ аныгы ирдэбиллэргэ эппиэттиир. Ол курдук кини толору учебник баар буолуохтаах, эбии үөрэтэр пособиелаах буолуохтаах, программата баар буолуохтаах, уонна электроннай сыһыарыылаах буолуохтаах, үчүгэй көстүүлээх, үчүгэй бумаага оҥоһуллубут буолуохтаах диэн итини оҥордубут. Билигин бастакы төрдүс класстар кэннэрин, ону билигин оттон апробация бэрэбиэркэлээһин диэн барар. Ол гынан баран өссө бу учебник хитэригэр федеральнай испиэһэккэ киириэхтээх. Онон федеральнай испиэһэккэ киирэригэр онно үлэлэһэбит үөрэх министерствотын кытта. Үбэ-харчыта оттон балачча уустук. Ол гынан баран бу айымньылаахтык үлэлиир учууталлар, учуонайдар, методистар бары кыттыһан оҥорор буоламмыт, итингэ оттон хин балачча күүстээх үлэ барар. Уонна инникитин бэһис, тохсус класстарга, онтон онус, он биирис класстарга өссө дириҥэтэн үөрэтиигэ, онтон бу профессиональнай орто үөрэхтээһиҥҥэ. профессия тылын быһыытынан, ол аата медик буоллаҕына онно туттуллар тыллары билиэхтээх, ото культура үлэһитин этэ даҕаны барбаппыт, транспорт үлэһитэ буоллаҕына билиэхтээх, хааччыйыыга үлэлиир буоллаҕына эмиэ эйгэтигэр туттуллар тыллары билиэхтээх диэн ити улахан киэҥ кэлим үлэ барар. Федосия Васильевнаттан маннык кини истибитиҥ буолаарай баҕар бу куорат оҕолорунааҕар тыа иһиригэр өссө оҕолор олох нууччатымсыйдылар диэн. Эн ити инник курдук истэн хараачыын ду? Кэтээн көрүүлэр ону көрдөрөллөр. Өссө да. Өссө. Урут куорат сиртэн дьэ оҕолору тыа иһигэр хахалыы биллэри ыытар буоллахтарына, билигин тыа иһигэр барбыт оҕо өссө нууччалыы хаҥаран кэлэр диэн эмиэ этэллэр. Онутун саамай сүрүн отон биричиинэтин быһыытынан этэллэр алтыһыы аҕыйаата диэн. Төрөппүт оҕотун кытта алтыһыыта аҕыйаата диэн. Урукку кэмҥэ күн устата кини чаастан ордук оҕотугар остуоруйа ааҕар, кэпсэтэр, хаҕалыы алтыһар буоллаҕына, билигин олох тэтимэ наһаа түргэтэн, бу оҕотугар болҕомтото кыччаабыт диэн. Оҕоҕо билин үксүн телефону, планшеты биэрэллэр, оҕо уонна телевизоры көрөр, онтон ити интернеккэ олорор, инньэ гынан онно контент барыта тон үксэ нууччалыы. Ол иһин биһиги контены билигин сахалыытын сахалыытын элбэтиэхтээхпит диэн тиһиҥҥэ элбэх үлэ бара турар. Сөп курдук. Федосия Васильевна наһаа үчүгэй үлэби хамдаспыт туһунан кэпсэттибит. Кэпсэтиибит иккис чааһыгар арый да бэйэн тускунан кэпсииргэр ыҥырабыт сөп. Чэ бу эн эпипи курдук үөрэх министринэн, депутатынан, Итиэннэ оттон бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччынан үүнэн үлэлээбит хамсаабыт киһигин. Онуттан кыратык баҕар кистэлэҥиттэн диэххэ дуу, баҕар биһиги биэриибитин оттон биллэн турар эдэр оҕолор иин көрөллөрө буолуо, ыччаттар ону бу манна холобур туох хаачыстыба хайда хаачыстыбанаа булуохтаа киһи олоҕор маннык үрдүк ситиһиилэнэригэр Отон бастан туран үөрэхтэ бастан туран оскуола чүдүгүнниэхтээхпин син отор о сенен билиилээх буолуохтааххын хөп ону ол билиини хантан баарар ылаҕын хөп оскуолаттан да ылыаххын хөп ханнык баарар атын билигин оттон кыах элбэх онон то билиини ыларгар эн бэйэҥ төһө дьоҕурдааххыттан төһө ылынаргыттан син биир улахан тутулуктаах онтон мин бэйэм буллаҕына бу үөрэҕири бары таһымын ааспытым диэн сөп. Ол курдуктан Үөһэ Бүлүү оскуолатыгар үөрэммит буоламмын улуу учууталлар эйгэлэригэр онно уһуйуллубуппун диэн этиэххэ наада сөп. Онтон Сунтаарга тиийэммин бу олох сахалыы тыыннаах, үгэстээх улууска үлэлээбитим. Онтон бу институкка кэлбитим. Ити төрүт омуктар оскуолаларын чинчийэр институкка ол хаҕана российскай конкурс этэ. Улахан конкурсу ааһаммын онно кэлэммин 13 аҥаар сыл үлэлээбитим. Онтон үөрэх министритигэр кэлэммин 10 сыл бу араас таһымнаах отон отдел да буоллун, управление да буоллун, онно үлэлээммин үөрэх министрэ буолбутум. Ону үөрэх министрэ буолан оттон элбэх тургутуулары ааспытым диэн этиэххэ наада. Биир хаһан баҕарар ылла ылбычча эн санаабытын курдук буолбат. Онутон барытын сөптөөҕүн көрөн уонна бэйэҥ бу мин сөпкө гынабын диэтэххинэ син биир онно бара туруохтааххын диэтин элбэхтик үлэлиир үлэлиэххэ наада син биир. Онтон правительствоҕа барбыт кэммэр киэҥ эйгэҕэ тахсыбытым. Онтон социальный хайысха буолан бары хайысхаларга онно киһи өссө элбэхтик хайдар диэн этиэххэ наада. Онтон ил түмүҥэ кэлэн баран бу законодательство дьэ саамай бу төрүт барытын олохпут быраабылаларын оҥорорго мин улахан бу бары таһымы ааспыт опытым онно улаханнык көмөлөспүтэ. Онтон билигин бу атын регионнары кытта олох күүскэ эмиэ үлэлии олоробун. Россия таһымыгар эмиэ элбэхтик сылдьабын, ыҥыраллар, эксперт быһыытынан эмиэ туһаналлар. Уонна бу наука элбэҕи биэрэр. Сөп. Ол тоҕуону сылларгатын элбэх баайа эдэр учуонайдар улахан эмиэ бары бииргэ үлэлии кэлбиппит диэн этиэхпин баарабын. Онтон бу билигин эмиэ саҥа таһымҥа тахсыбыт бэлэмнээх дьоннор баар буолуохтаахтар. Оччоҕуна бу практика, наука бары тэҥҥэ, общественность тэҥҥэ тутуһан үлэлээтэххэ син биир кыайыылаах, хотуулаах буолар. Ол гынан баран бу биир салайааччы улахан тугу ыһан кэбиһиэҕин сөп сыыһа өйдөөтөҕүнэ. Онон булан мин этиэхпин баҕарым бу барытын араҥалаан, ырааҕы көрөн, сөптөөх быһаарыылары ылыахха наада. Оччоттон туруктаах буолабыт. Федосия Васильевна, эн мин биэриибэр ис сүрэхтэн биэриигэ народный учуутал Михаил Андреевич Алексеев туһунан биэриигэ кэлэн олус истинник учууталын туһунан ахтыбытыҥ. Аха, уонна ити билин эмиэ эттиҥ бу улуу учууталларга үөрэммитим диэн. Ото маны эргэ өссөттүн эн бэйэҥ эмиэ бу олох улахан дьиэ кэргэнтэн төрүттээххин диэ. Кыратык ити туһунан билиһиннэр эрэ. Онтон элбэх оҕолоох, Элбэх оҕолоох элбэх дьиэ оҕолоох дьиэ кэргэнтэн. кэргэн. Аха. Онтон манна атын төрөппүттэр иһин биир оруоллаахтар этиэхпин баҕарабын. Мин ийэм отуттан тахха сыл местный бу сэбиэт депутата, сэбиэт секретарэ, сэбиэт председателэ, инньэ гынан кини норуоту кытта үлэлиирин, уонна бу норуот туһугар сылдьарын бартын көрөр буоллахпыт. Көрө улааппыккын. Аха, ону көрө улаатан оннук итинэн таҕыстахпытчы. Онтон оскуолаҕа ол хаҕана оттон пионерскай тэрилтэ, комсомольскай тэрилтэ диэн элбэххэ уһуйар хитимнээх үлэ баар эбит диэмин өссө билигин эмиэ эргиллэн көрөммүн улаханнык сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххэ олор элбэххэ уһуйбуттар, үөрэппиттэр диэмин этэбин. Ону эн өссө ахтыыгар эппит этиҥэ бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ оҕо хороҕор бэйэтэ иитээччи курдук буолар диэн. Улахан оҕолор кыра оҕолору көрөллөр Оннук буоллаҕа буоллаҕа Ону барытынан кинилэр бу астарын, таҥастарын, бу режимнэрин, үөрэхтэрин барытын тон улахан бастаан ыал улахан оҕолоро көрөллөр буоллаҕа диһэп. Онон дьиэ ис-тас үлэтэ эмиэ тыһыригэр үрдээх элбэх этэ. Ол иһин мин эмиэ ол сүөһү көрүүтүттэн хаҕалаан, оҕуруокка үлэлээһинтэн, окко үлэлээһинтэн ити барыта онтон кэлин бу практикаҕа кэлэн баран оскуолаҕа, лааҕырдарга үлэлээһин Ити барыта олоххо бэлэмнээһин буоллаҕа дии. Онон мин ити үчүгэй оскуоланы ааспытым эмиэ олохпор туһалаах. Туохтан да тохтоон хаалбаппын, туохтан да толлубаппын, инним диэки баран иһиэхтээхпин. Биги төрөбү хаһыаҕытый? Тоҕуспут. Аха, эн хаһыс оҕоҕунуй? Мин иккиспин. Инньэ гынан бастакы оҕо арыы туох диэххэ кэтэһиилээх, атаах оҕус, эбээ игин оҕото буолар буоллаҕа дии. Иккис оҕо буоллаҕына дьэ хаамай бары эппиэтинэһи ылар оҕо буоллаҕа дии. Эп один улахан эппиэтинэстээх. Онтон үөрэнэр сылларбар кэлин мин кэннибиттэн бүтэрээччилэрбэр оҕолорбор көмөлөһөргө онно эмиэ улахан эппиэтинэстээх буоллаҕым. Үөрэхпин бүтэрэн бараммын аны балтыларым, бырааттарым үөрэнэллэрин эмиэ хааччыйарга эмиэ эппиэтинэс курдук буоллаҕа дии. Ийэм Адамова Екатерина Васильевна диэн норуокка билэрин Хэбиэт Кэтрина диэн ааттаах. Инньэ диэтэххэ бары билэллэр. Онтон аҕам те Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа уонна кини спортсмен, тустуук, Саха Республикатын хапсаҕайга маастара. Онон биһиги балачча эмиэ итиҥҥэ үөрэххэ даҕаны, спортка даҕаны, үлэҕэ даҕаны бары өттүнэн уһуйуллан кэллэхпит дии. Ону кини эмиэ норуокка биллэр аата күүстээх Ылдьыын диэн. Ону ол диэн онтон миин норуот норуот министрэ диэн ааттаабыта. Ол иһин атта эмиэ ситим барар диэмин этиэхпин баҕарабын. Норуот бэйэтэ көрөн инник сыаналаан ааттыыр буоллаҕа дии. Оннук. Оттон эн бэйэҥ бу спорт көрүҥүтэ хайыһарга дьарыктанарбыт буолуохтааххын. Чэпчэки атлетикаҕа, хайыһарга, баскетболга, волейболга ол кэмҥэ тон оҕо барыта дьарыктанар курдук этэ. Кумахорохтор сөбүлээбэттэр, сөбүлээбэт этибит дииллэр. Оттон ол хаҕынааҕы мин үөлээннээхтэрим, бииргэ үөрэммиттэрим бары билэллэр. Араас күрэхтэргэ барытыгар инники ылан баран анньа тураллар уонна оннук барытыгар кыттар этим. Сөп. Оччотугар буллааны диэн бу оскуолаан бүтэрэн бараҥҥын Магаданнаҥҥа үөрэнниҥ быһылааҕа ити дии? Аха, Магадаҥҥа үөрэммитим. Атын омуктары кытта үөрэннэхпит сөп. Окуна баран бастаан тиийэн бараммын соһуйдаҕым дии. Ото барыта нууччалыы, нуучча эйгэтэ игин буоллаҕа дии. Онто саха оҕолоро эмиэ бааллар. Окун баран группаҥ барыта нууччалыы буоллаҕа дии. Онуттан өйгүнэн хаалыа суохтааххын. Мин хаамай бастакы ыһыалым оннук этэ. Мин тиийэн бараммын бу саха сириттэн кэлбит саха, ол иһин мөлтөх диэбэттэрин курдук кыһыллан үөрэммитим. Бииргэ үөрэммиттэрин бары билэллэр. Ол иһин буоллаҕына туйгун сыанаҕа үөрэнэр буолан үрдэтиллибит стипендияны ылар этим. Ол үрдэтиллибит стипендияларым эмиэ миэхэ биир курдук эбээһинэс курдук этэ. Тоҕо диэтэххэ, мин атын сиртэн дьоммуттан холоро хаччы көрдөөбөккөбүн стипендиябар үөрэниэхтээхпин уонна балтыларбар, бырааттарбар өссө кэһиилээх кэлиэхтээхпин уонна кинилэргэ оттон эмиэ холобур буолуохтаахпын диэн. Онон ити Олох бэйэтэ тургутуу бөҕөнү аһардар, ол тургутуулары аастаххына эн олоххо бэлэмнээх таххаҕын дии саныыбын. Миэхэ онно холоро хаччы бөҕөтө кэлэ турар эбитэ буоллар, эбэтэр ол үөрэхпэр кыһаллыбакка Бэлэмҥэ. бэлэмҥэ сылдьыбытым буолар, эмиэ атын буолуо этэ буоллаҕа дии. Онон бииргэ үөрэммиттэрим бары билэллэр. Олох библиотека хаһан арыллыаҕыттан хабыллыар да, туох баар лекцияларга барытыгар, конспектор барыта олох идеально үчүгэйдэр. Ол иһин бу олоххо бэлэмнээх буоларбар уонна атыттарга эмиэ оннук ирдэбил туруорарбар миэхэ кыах биэрбитэ. Федосия Васильевнаттан бэйэҥ дьиэ кэргэн туһунан кэпсиэҥ дуо? Хаһан ыал буолбуккуну, дьиэ кэргэниҥ? Кэргэним бу комсомольскай үлэһит этэ сөп. Онтон кэлин бу ыччат министерствотыгар бу правительство араас хайысхаларыгар ону таһынан бу тоҕуһун сылларга бизнес хайысхатыгар эмиэ үлэлээбитэ. Святослав Сергеевич Габышев диэн кини Верхоянскаттан төрүттээх. Эдэр хидьэммит буоллаҕына бу ыччат лидердарын сүүмэрдээһинигэр түбэһэммит. Онно сөп отон ирдэбиллэргэ сөп түбэстэхпит. Инньэ гынан бу Японияҕа улахан круизка Россия бары туохтарыттан союзный республикаттан илдьэ барбыт тэрээһиннэригэр онно кыттан онно сыдьаараммыт билсибиппит. Онтон кэлэн бараммыт салгыы билсэммит ыал буолан ыал буолан икки оҕону төрөтөммүт оттон ыал буолан олоруппут. Оттон кини бу олохтон аҕыйах ыллаҕата барбыта. Онтон эппиэтинэс миэхэ билигин онтон ону барытын тон оҥоруохтаахпын, тулуйуохтаахпын, ситиһиэхтээхпин диэн билигин олоҕум сыал оннук. Кини миэхэ наһаа улахан тирэх буолбута. Бу науканан дьарыктанарбар, кыра оҕолору да хаалларан барарбар, түүннэри-күнүстэри үлэлиирбэр, командировка бөҕөҕө сылдьарбар барытыгар оттон кини миэхэ сүбэһит даҕаны, тирэх даҕаны буолбута. Онуттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги сахабыт тыла сүрдээн кэминэн таһайдар. Уонуттан бу көрдөрөр иһитиннэрэр эйгэ да буоллун, да ити бэчээт эйгэтэ, ити театрдар, ити барытыттан хайа уонуттан бу ыһыахпыт туһунан, итиэннэттэн хахабыт тылын күнэ диэн мин санаабарыттан бу чахчы хахабыт тыла оттон биһи хороон наһаа куттанабытчы били тылбытын хүдэрэ оппит диэн аха дьиҥэр оттон бачча айалаах үлэ бара турдаан отто иһин киһи эрэх турах да буолуон сөп буоллаа иһин Эрэх турух ханалаах буолуохтаахпыт диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ бу биһиэхэ бар бар условия бар. Тоҕо диэтэххэ научнай тэрилтэлэрбит бааллар, гражданское общество, общественность наһаа күүстээхтик үлэлэһэр, онно сөптөөх араас бу структуралар тэрийэр, хайыннарар оттон бу былааспыт барыта бар. Онон бириэмэтигэр барыта дьаһал ылыллан истэҕинэ, үчүгэйдик барыта олоххо киирэн истэҕинэ тылбыт сүтүө суоҕа. Бары хайысха барыта кыттыстаҕына, ити билигин эмиэ этэбит дьэ бу аҥардас дьэ промышленность өттүттэн кэлэн киирэн эрэллэр. Онно бэйэбит бэлэмнээх буолуохтаахпыт. Бэйэбит тылбытын, үгэспитин илдьэ сылдьар дьону онно үлэлэтиэхтээхпит. Оччоҕо биһи тылбыт эмиэ сүтүө суоҕа баар буолумуллаҕа диэн. Наһаа үчүгэй. Чэбэнон дьэ бүгүн биһиги бу национальнай концепция төрүттэммитэ 35 сылыгар диэн хайдах эрэ иннэ сыһыаран Ол үчүгэй кэпсэтиини таһаардыбыт Федосия Васильевна, онуттан ыҥырыыбын ылынан судья кэлбиккэ сүрэхпиттэн махтанабын. Онуттан эйиэхэ дьэ бу сүрдээх махталлаах үлэҕэр, хамнаскар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Барытыны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата педагогика билимин доктора, Саха наукаларын академиятын академига, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Бочуот знага уордьан кавалера Федосия Васильевна Габышева. Болҕомтоҕут иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.